Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩsyeelilika saa 3:30 sya wĩoo, na yavika ĩla ĩsaa ya kũmanya maũndũ ala maendee na ũkĩtĩka nthĩnĩ wa TV yaku, ĩla wĩ vata nayo ya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vilingi wa maũvoo yetewa ninyie Veronica Syombua, na Sharon Ndinda aitũalyũlĩla maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Mũsyaĩĩsya, mbĩtĩkĩlei tũkwate amwe ma ala tũmũmbanĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi ma kyama kya One Kenya Alliance kũema kũeleanwa. Mũyumbe wa Matũngũlũ kũweta ngwatanĩo ya NASA ta yovo na ta meyũmbanĩtye kwosa ũsumbĩ mwaka ũkĩte. Ekali ma Ũkasĩ na Ngunĩ kumya kĩo kyoo kya kwaĩwa nĩ kya kũya. Nĩtũkũmbanĩsye kĩlungu kĩ mwanya kwa ĩsyĩtwa Waamba Ũnou. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩnaũthokya tũtambany'e ĩmwe na no tũneenany'e nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, vala Facebook ũtũkwatĩa na Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV Official na Instagram Mũtongoi_TV. O ĩngĩ, no ũtũme ũtũmani mũkuvĩ kwa namba itũ ya studio, ĩla nĩ 23915, 23915. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, nĩnaũthokya tũtambany'e ĩmwe nginya mwĩso wa maũvoo maitũ. Atongoi ma ngwatanĩo ya One Kenya Alliance, ala nĩ Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Gideon Moi, nĩmaema kũeleanwa nũũ ũla waĩle kũũlũkya kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩsu kwĩtĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2022, kwĩanana na mũndũ ũmwe na ũla eĩ nthĩnĩ wa ũmbano wa ndongoi isu inya, ĩndĩ ndanetĩkĩla kũetwa ĩsyĩtwa yake nĩ kana amemba ma One Kenya Alliance kwĩ Wakatano ũkĩte nĩmekwambĩĩsya ĩseso ya kwĩvetanga kuma ngwatanĩo ila ingĩ sya kĩũteti ta NASA. Benjamin Mwaka nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi witũ wa maũvoo. Ũmbano wa nzama nene ya ngwatanĩo nzaũ ya One Kenya Alliance vamwe na ndongoi sya syama ngwatanĩonĩ ũmũnthĩ vaa mũsyĩnĩ Ilovi ũinasya matunda kũkonya mĩtalatala mĩnene ĩla yĩsukumĩtwe kũneenanĩw'a. Mbee wĩ ũneenany'a kũkonya nũũ ũla ũkokĩlya kĩngũ ngwatanĩonĩ, vala kwĩanana na ndeto ila twatonyeew'a nĩ amwe ala me ũmbanonĩ wa kĩmbithĩ wa mbee wa masaa 7, nĩ kana kĩla kyama kĩũkitĩa mũtongoi wakyo kũtangaaswa mũtongoi mũnene ngwatanĩonĩ ya One Kenya Alliance. Na ĩtina wa ũu kũemela nzĩa sya kũthũima ũtonyi wa kĩla mũtongoi, Stephen Kalonzo wa Musyoka wa kyama kya Wiper, Gideon Moi wa KANU, Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya. Yu nĩyo ĩkwĩthĩwa yĩitũmĩka nthĩnĩ wa maũneenany'a mavyũ na momũ ala maatĩĩte. On matters National Super Alliance, NASA, we, Ford Kenya, Wiper and the Amani National Congress wish to confirm our irreversible commitment to the One Kenya Alliance in partnership with KANU and any other like-minded Kenyans. As far as we are concerned, NASA is part of our political history. All that remains is the final process of closure, which includes a pursuit of financial accountability and statement. O na ũu wĩ o vo, ndongoi sya syama ii inya, mbee ANC na Ford Kenya ila syĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya NASA, na Wiper ĩla yĩ o NASA o ũndũ ũmwe na ndũũnĩ ya kĩũthũkũmi na Jubilee, o ta KANU, syĩthĩwa iyambĩĩsya mawalany'o ma kũthama ngwatanĩonĩ ii ngũũ kwĩ Wakatano ũũ ũkĩte, no kana kwambĩĩsya mĩsumo na makinya meũ vyũ nthĩnĩ wa One Kenya Alliance. We'll begin the process of getting out of NASA because that coalition, its term is coming to an end. So the answer is yes, it is our history. The second question, as you have seen from the statement, we are going to invite like-minded leaders, and there are going to be many, and there are many have expressed their interest. So treat this as the forefront team. We're going to have a bigger team going forward. Let me make it very clear that these parties, under the Political Parties Act, are run through organs, and the organs of the parties must meet. And this Friday, we are going to call parties and their organs to start those discussions so that we make it formal. We don't want to speak on behalf of the various members who are not here. And as you can see, we are only representation of a few of our colleagues. Nthĩnĩ wa maũneenany'a ala maatĩĩte, kĩla kyama kĩkeethĩawa kĩitetea mũtongoi wakyo mĩsinginĩ ya ũtonyi kĩ-ũtongoi, ũtũĩka na ũtalo wa kura na nguma, ũtonyi wa kĩ-mbesa, o ũndũ ũmwe na ũtonyi wa kĩ-ũneeni na mĩthũkũmĩle vaa Kenya o na nthĩ sya nza. Matambya aa mambĩĩa vatialĩte ta mwaka ũmwe oou, no kana ũnyuvani mũnene ũtwaĩw'e mwaka ũkĩte. One Kenya Alliance is not just about political parties as they exist right now. It is about all leaders, all Kenyans, from wherever they are, from the north to the south, who believe that this country needs a chance and an opportunity for proper economic rejuvenation to come in. So don't box us in the past. Let's look forward towards the future. And I can assure you from where I sit, as a founding member of Jubilee, as a former chairman of TNA, there are many, many members currently who are on the way coming to One Kenya Alliance. No syumwa ilĩ mbĩtu, vala mũnini wa President William Ruto ũnendie ndongoi sya NASA na ngwatanĩo ĩĩ ya One Kenya Alliance sieke kũmũnenga President Uhuru Kenyatta kĩvalũa kyũmũ kya kũvoya ikwatwa mbau, na enda syĩyũmbany'e kũtitiana nake ũnyuvaninĩ ũsu ũkĩte, aiweta livoti ya BBI ĩla ndongoi ii sineekwatasya ta inakimie ngũta. Ati tubadilishe katiba kwa sababu ya tamaa yao ya kutafuta vyeo. Saa hizi hiyo imeshindikana, tena wanazidi kusumbua rais saa hizi, ati sisi utupange kama watu ya NASA. Sasa rais anasumbuka na hiyo watu kujaribu, na hawaelewani, kila mtu ako na tamaa, huyu ako na tamaa, huyu mwingine anasema sijui ako na risasi ngapi, ule mwingine anasema hawezi kufanya kazi na huyu mwingine. Sasa wanamsumbua rais, badala ya rais kufanyia kazi Wakenya, sasa rais amekuwa ati anashughulikia watu watano hapo kujaribu kuwapanga na tamaa yao na kiburi yao na mambo yao ya ego kubwa, mpaka Kenya imekwama kwa sababu wanaume wachache hapo wanazunguka wakitafuta mambo yao. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mule nĩwaasya ngwatanĩo ya NASA ta yovo aithingĩlĩĩla kyama kya Wiper ta kĩyũmbanĩtye kwosa ũsumbĩ mwakanĩ ũsu twathi wa 2022. Mũyumbe ũũ nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩmũkwate mbau Kalonzo Musyoka, ayasya kyama kya Wiper kĩeleelo kyakyo nĩ kũmũkwatany'a Mũkenya w'onthe kũkitana na ũlũsani na kũkĩlya ũkwati wa mwene nthĩ. Ndeto sya Mule nĩsyakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Charles Nguna, aiweta Kalonzo nĩ mũtongoi ũthũkũmĩte mwene nthĩ nesa na ũthũkũmi wake wĩsĩkĩe nesa ĩtina wa kwĩthĩwa aĩ mũnini wa mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Mwai Kibaki. Boni Mutisya nĩ livota witũ. Ũsakũani mũnene ũendee na ũthengeea ve na makũlyo maingĩ kũkonany'a syama imwe sya kĩũteti, kĩvo kyama kya NASA kĩla kĩkomanĩtye aingĩ ma atongoi, yĩvo ndongoi ya Wiper kana Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kyama kĩĩ nĩkĩthĩtwe kĩ na mawonany'o ma kwenda kũthela, ĩndĩ vo vailye ata? Mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nĩwamaĩkĩĩthya ene nthĩ kana kyama kĩĩ kĩ o vo, ĩndĩ kĩthĩtwe kĩ ũthyũmũonĩ, namo nĩmesĩ maũndũ ala mavangĩte nĩmekwĩanĩa. Nĩenda ũtavya Akamba maitũ kana maikenthe nzika, maikenthe kĩu ngoonĩ, nũndũ ithyĩ ma Wiper tũtongoew'e nĩ mũtongoi witũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩtwĩsĩ kũla tũendete, na already Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwakwatanie na mũndũ ũkwĩtwa Musalia Mudavadi, Gideon Moi, na weta ĩla twĩta One Kenya Alliance. Na nĩnĩsĩ kwĩ andũ meũkũlya makũlyo ma kana NASA ĩyakwie kana nĩsyũkw'a. Nenda ũmea NASA ndyaakw'a, yaendie half time na yathi pending. Evunzisye matambya ma mũnini wa mũsumbĩ William Ruto, Stephen Mule nĩwamakũlya andũ ma mbaĩ ya Mũkamba kwĩkala ĩtina wa Stephen Kalonzo Musyoka na kũĩkĩĩthya kana nĩwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022. Eĩ silikalĩnĩ myaka mbee wa 30, na eĩ vice president myaka 10, na ĩla kwambĩĩe ũtuka, nĩw'o wambĩĩe ũkenga Kenyans na kĩndũ kwĩta bottom up. Bottom up yĩ kyaũ, Ruto? Kĩla kĩ maana ndatĩkanĩ ĩno tũĩ nĩ kũsisya ũndũ Ũkamba witũ wĩthwa silikalĩnĩ mwaka wa 2022. Agenda itũ nĩ kazi, kazi bila wizi. Hii ingine tunaambiwa kazi ni kazi, hata wizi ni kazi. Haiwezekani. Kwa hivyo lazima tujipange. Na sisi kama viongozi katika mlengo wa Wiper tumejipanga mbele kitambo ya hao wengine. Tunajua mahali tunaenda. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua Charles Nguna, ũla wasya Stephen Kalonzo Musyoka nĩ ndongoi ya kwĩkwatw'a na ve vata wa mbaĩ ya Mũkamba kwĩvetana na ũteti wa ũvũngũ. Mwĩkethukĩĩsyei siasa sya ũvũngũ, vai kĩndũ kĩtawa bottom up approach. O nake ĩla ũnamĩkũlĩsye nũnaemiwe nĩ kũmĩelesya nesa. Na syĩndũ ino kũkengana maũndũnĩ ma Kenya ti syĩndũ sya w'o. Ithyĩ mbaĩ yitũ ya Mũkamba na Kenya kwa jumla tũkũsupport Stephen witũ Kalonzo wa Musyoka atw'ĩke rais wa Kenya, nũndũ ĩvinda ĩla wathũkũmaa na Kibaki nĩwakũnie maũndũ mengĩ, na Akenya maĩ na mũuo, economy yaĩ nzeo, na infrastructure syonthe syaĩ in place. Kwoou nĩtũekei kũtinda kũũ tũkengawa nĩ maũndũ ma tangatanga. Vai vandũ matũtwaĩte, nĩmo manavalũkisye silikalĩ yitũ ya Kenya. O kavindanĩ kau, Stephen Mule nĩwamũkũlya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Alfred Mutua, aĩkĩĩthye kana sivitalĩ nĩsyĩthĩwa na ndawa na kwĩlangya ũthũkũmi wa masivitalĩ kwĩ ene nthĩ. Na myaka ĩyathela thanthatũ na no tũsyaĩĩsye. Ũtanenga andũ aa ndawa, no ũtosa sivitalĩ, ũkatũngĩĩa sivitalĩ, na ũkamanya kũla ũkũthi. Nĩtũnoie na ĩtũkolile. Na nzisyai nesa. Vala tũũng'okelanĩlya mwanake ũsu kana amũnenge ndawa, no kĩw'ũ kĩtũokoa. Haiwezekani. Tunajenga hospitali, wananchi wasaidiwe. Sisi na Charles tunakupatia pesa kutoka Nairobi, ulete madawa, ulete madaktari, na nũilyĩnzĩte nĩ kolokolo ũtũ ya maendeleo chapchap. Ripoti ya vilingi wa maũvoo kuma ũtũinĩ wa Kĩthuanĩ, sub kaũntĩnĩ ya Matũngũlũ, nĩ tawa Mboni Mũtĩsya. Nguthu ya andũ ala akũũ kuma kĩsionĩ kya Ũkasĩ na Nguni kũya Mwingĩ ya Katĩ nĩmakũnwĩwe metho nĩ kĩkw'ũ kumanwa na mũnyao ũla ũetetwe nĩ ũnyivu wa mbua kĩsionĩ kĩu kwa myaka ĩlĩ mĩthelu. Yu nĩmakũlya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle katĩ na kũmatwaĩa lĩu wa ũtethyo kana mwolyo kwa mĩtũkĩ nũndũ nzaa nĩmavinyĩĩte mũno. Lina Mũsangi na ĩ ngewa yonthe. Mawĩthyũlũlũko aa ma Mwingĩ ya Katĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmo matumĩtwe iveti ndiwa, o vamwe na andũ makũũ sub-kaũntĩnĩ ĩno memakĩa na kũtiwa makwĩĩa silikalĩ ĩvikĩe na kũmatetheesya. Ũu nĩ kũatĩanĩa na yũa ĩla ĩkũmbĩlĩte kĩsionĩ kĩĩ ĩtina wa mbua kũlea kua. Thĩna na mekondo na Ngai ambaathima, na ende ndikwongela ũngĩ na ngũmwete. Akũelesya kameme kaa, David Mũnyasya kuma Kasteni ĩla ĩ wodinĩ ya Nguni Mwingĩ ĩĩ ya Katĩ nĩwaisye kana nĩmekalĩte mũno matona mbua. Nasya tũtialĩte kolili ũkw'a, na kwoou twĩtũnga mũvea mũno, tũmatũngĩa mũvea na tũmanenge Ngai ũla ũmonekanĩe nĩ kana matwete. Nasya twĩ na ĩvinda yasa mũno mbua ĩtoua. Twĩ na vakuvĩ myaka ĩlĩ. Korona nĩyookie, yatũlikĩla, vai kĩndũ twĩthĩawa nakyo, ng'ombe nakyo nĩkyamosie, o na vai ĩmwe ĩthi ndũnyũ. Yu kwoou twĩ mathĩnanĩ ithyĩ. Nake Esther Mũnyoki, ũla wĩkalaa na mama mũkũũ, nĩwaisye kana mekwatasya ũvĩvya wa makaa, na ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ĩno kũũngamya ũvĩvya ũũ wa makaa, yu wĩkwatyo woo wĩ kwa Ngai. Na ninyie avakwa nĩna ĩvinda yũmũ mũno, nũndũ nĩna syana ngũsomethya, na nĩnake nĩngwĩw'aa ngwete mũno, na ndina kĩla ngũmũnenge. Ũndũ ũmwe kwĩ mbua, vai wĩa o na wĩva ngũthũkũma ũkethĩa ndonya kwona mbesa sya kwĩthĩa ndethya andũ asu monthe na me ĩũlũ wakwa, nĩngwĩw'a ũũmĩsyo mũno. Kwoou nĩngũkũlasya ngavana witũ Kalũki wa Ngĩlũ, atsitsatsitse mũno mũno kũndũ kũũ kwitũ ĩthĩwa twĩ mavinyĩĩku mũno, nũndũ twĩ wĩa tũthũkũmaa. Tũnavĩvasya makaa, makaa masyoka mekanwa moo, na twĩ ũndũ ũngĩ twĩkaa kabisa. Twĩ mavinyĩĩku, kwoou tũtsitswe mũno ĩvinda ĩla ĩtonyeka. Mwende wa Ngonde nake ũla nĩ ndiwa nĩwakũlya ngavana wa kaunti ĩno ya Kitui Mwandu Charity Ngilu alikĩle na kũmatethany'a na mũkuo ũũ wa yũa. Kũndũ kũu kwitũ ti kũtheo. Twĩ ma ũmũnĩ, twĩ ma munyalonĩ, twĩ ma nthaanĩ, kwĩ na ua, kũũmĩte kũma. Inyw'ĩ mũtũthithye kwa ngoo ntheo ti nthũku. Patrick Kitonga, ũla nĩ mwĩkali wa kĩsio kĩĩ kya Ũkasĩ na ũla ũneteea ekali aa lĩu, nũnakũlisye silikalĩ ĩlikĩle katĩ na kũtetheesya ekali aa mena nzaa kũatĩanĩa na mbua kũlea kua. Nimechukua fursa hii ya leo kuja kuwasaidia hawa wazazi wetu ama hawa wazee wa miaka kuanzia 70 kuenda na juu, ili nikawaletee chakula kidogo, kwa sababu hii janga la korona limekuwa tisho kwa hawa wazee, na nimeona ni vyema ili niwaletee ile kitu kidogo ambayo Mungu amenibariki nayo, ili nikaweze kuwasaidia. Kwa hivyo pia ningependa kuomba serikali yetu ya county government itafute mpango maalum wa kuja kusaidia hawa wazee wanaumia huku ground. Kwa hivyo tunauliza Governor, His Excellency Charity Ngilu, na committee yake ya security, food security, ili waangalie hiyo mswada sana. Kuna watu wanaumia maeneo ya Ukambani. Yu nenda kwasya atĩĩ, Ngai amũathime, mũnene vyũ amũathime, na mũtongoesya, nenyu mwone kenyu ko mwĩka ata, ko mwĩka mwatwĩka. Kĩĩo kya ekali aa ma Ũkasĩ na mũno mũno ala makũũ nĩ kana silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau mavikie kũlikĩla katĩ na kũmaetee lĩu, nũndũ nĩmavikie kwasya kana ve na ĩlungu ya ta myaka 2 matona mbua. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Ũkasĩ ĩla yĩ Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nthĩ ya Kenya nĩyakwatĩanĩa na nthĩ ingĩ kũtanĩa sikũkũ ya Eid al-Adha, vala makili ma aatĩĩi ma ndĩni ya Kiislamu ũmũnthĩ matwaĩĩsya mboya sya kũtanĩa sikũkũ ũũ kĩwanzanĩ kya Tononoka, kaunti ya Mombasa. O tondũ Angelina Musee ũkũtũelesya nĩ kana ndongoi sya ndĩni ya Kiislamu itongoew'e nĩ Sheikh Abu Qatada nĩsyakũlw'a Aislamu mavikĩĩe kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kũtethya ala matetonya ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a wendo. Maana ma aatĩĩi ma ndĩni ya Kiislamu kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩmatwaĩsye mboya sya kũtanĩa sikũkũ ya Eid ul-Adha kĩwanzanĩ kya Tononoka, kauntinĩ ya Mombasa. Sikũkũ ya Eid ul-Adha ĩtanĩawa ĩtina wa aatĩĩi ma ndĩni ya Kiislamu kũmina mboya sya Haji mũsyĩnĩ mũtheu wa Maka. Sikũkũ ĩla ĩtanĩawa ĩtina wa Mei 12 ya kalenda ka Kiislamu ĩla yambatanaa na kũthĩnzwa ta nzĩa ĩmwe ya kũatĩĩa maũvundĩsyo ma ndĩni ya Kiislamu. Ndongoi sya ndĩni ya Kiislamu itongoew'e nĩ Sheikh Abu Qatada nĩsyakũlya Aislamu mavikĩe kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kũtethya ala matetonya ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a wendo kwĩ angĩ. Siku kama hii ni siku ya kusikitikiana, kuwasikitikia mayatima, kuwasikitikia mafukara, kuwasikitikia wasiokuwa na uwezo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea ibada ya kuchinja ili tuweze kuwakunjua kwa vitoweo wale ambao hawawezi kuweza kupata vitu kama hivi. Za kutekeleza ibada ya kuchinja. Tunafata sunna ama nyayo za baba yetu Nabii Ibrahim kama alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kumchinja mwanawe Ismail, kisha baadaye akamtolea kondoo awe ni mwenye kumchinja niaba ya mtoto wake Ismail. Ndio maana tunachinja siku ya leo tukiwakumbuka watu ambao kwamba hawaji. Amwe ma aatĩĩi ma ndĩni ya Kiislamu na ala meavika kũthooa mbũi mũthenya wa ũmũnthĩ nĩ kana mathĩnze na kũtanĩa sikũkũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ nĩmaweta kana thooa wa mbũi sokonĩ wa mbũi ta ũvandie mũno. Shona, na mbuzi mzuri ni ya kienyeji, utakula ni mbuzi tamu, lakini sasa kulingana na hali na vile kulivyo soko, soko liko hali yake liko juu sana, na watu tuko wengi pia wanunuzi hapa, na kila mmoja yuanuna kununua, na hiyo ndo hali. Na mbuzi ukitaka ni shilingi 10,000, elfu kuendelea juu na 8,000, lakini mbuzi ukipata shilingi 5,000, 4,000 ni mbuzi mdogo ambaye hafikishi hata kilo 5, kilo 6. Kavindanĩ kau, ndongoi sya ndĩni ĩno ya Kiislamu nĩsyathingĩlĩĩla kana ta vate na vata wa kũsakũa kathi wa mũndũ mũka. Ũneeni ũla wĩthĩĩtwe vo kwa ndĩni ya Kiislamu maiweta kana kwĩanana na ndĩni yoo, aka ta mataĩlĩte kwĩthĩwa kathi. Mwanamke afaa kuwa kadhi, mwanamke hafai kuwa kadhi. Mwanamke kwa ujumla hafai kuwa kadhi, hilo liko wazi katika sharia. Lakini lisiweke katika mjadala sisi tukawa tuko kwenye chuki sisi kwa sisi. Hizi chuki ndo zataka ziondolewe. Dini ya Uislamu ni dini yenye maadili, na jambo la kumchagua mwanamke kuwa kadhi katika dini ya Uislamu, jambo hilo kwa hakika halina nafasi kutokana na maadili ya dini yetu ya Kiislamu. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũsyaĩĩsya livoti ĩsu ya Angelina Musee ĩũlũ wa kũtanĩa sikũkũ wa aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu nĩyo ĩkũtũnenga ĩvuso ya ũkwata ũthũmũo. Ĩndĩ ndũkathi vaasa, mũsyaĩĩsya, nĩtũsyokethetye mĩtũkĩ na maũvoo mbeange nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Watinda ata, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Nĩkwete mũthenya waku wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nyie mũthenya wakwa wĩ mũseo vyũ, na yu nĩnaũkethya na naũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, vala tũsyaasya mawĩa me kĩvathũkany'o tũkamanya kana mawĩa nĩmatonya kũtũtethya na ĩndĩ kũtũetea kakima ĩũlũ wa mesa mũthenya wamina kũthela. Nũndetheesye nũndũ nĩnengete aũme education. Nũndũ ũũ nĩ wĩvo, na ũũ nĩ ũkooka. Ĩĩ, na ĩ lasima wakwata mbesa tũmanya ũndũ tũitũmĩa nesa. Mũndũ wĩthĩa ayenda kwambĩĩsya wĩa, nũkwenda kũmanya mbee ũndũ wa kwĩkalany'a na andũ. Ve sũsũ wakwa wĩ vaya mũsyĩ, wĩw'aa loni, akew'aa mwanake nĩwosie loni, na ekwesa kwĩkwana, yu ndesĩ loni. Na andũ ũyĩkalany'a namo nesa, makakusũĩsya nduka. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩnaũkethya na nothokye kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Wĩ nakwa Stephen Mwema vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtũi nũmbĩtĩsya, simũ ĩĩ yaku nĩyosa nĩke ata? Ningĩ nĩyosa ĩ, nĩkũĩvĩa kĩ? Kethĩwe mũsinga wa ũla nosie kwa Mũlemba, ndinesa kũĩva. Sukuma ii nĩnosie vaa kwa mĩtango, ndĩĩvĩte. Yu nĩyosa ĩ na vayĩkwata. Ĩko nĩsa kwosa, ngakũĩva kolona yathela. Kwata Skiza tune ya Deni na Corona, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na yaatĩĩwe nĩ namba 5600238 na ũitũma kwa 811. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũtambanie ĩmwe. Mũsyĩ wa Masakũ wĩ kũndũ kwingĩ kwa kwendeesya, ĩndĩ andũ aingĩ ala matambũkaa mũsyĩnĩ ũũ nĩmavikaa kĩsionĩ kya Kwa Mwilũ, kĩla kĩ lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Kangundo, vakuvĩ na soko wa Kaloleni. Nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kya Kwa Mwilũ, kĩw'ũ, mĩtũngi ya kĩw'ũ na syĩndũ ingĩ nĩsyambataa kĩĩma vandũ va kũtheea, ũndũ ũla ũtumaa andũ aingĩ ala matambũkaa kĩsionĩ kĩĩ matiwa na makũlyo maingĩ. We nĩwĩsĩ kĩtumi kya maũsengy'o aa? Livota witũ Daniel Mwongela nũthaie iatũ na avika kĩsionĩ kĩu na kũthiana maũsengy'o aa na atũmbanĩsya livoti yĩ mwanya na ĩla ũmĩnengete ĩsyĩtwa ya We Waamba Ona Ũu. Kaunti ya Masakũ yĩ maũndũ maingĩ ma kwendeesya, kĩvo kĩĩma kya Koma, ĩvia ya Thuĩ, kĩĩma kya Ĩlũvya, katĩ wa kũndũ kwingĩ kwa kwendeesya. Ene nthĩ ala matambũkaa kũũ Masakũ nĩmokaa mũno kĩĩmanĩ kya Mua kĩsionĩ kya Ngelanĩ, vakuvĩ na soko wa Kaloleni, vala nĩ kĩlomita mbũthũ kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ. Kwĩanana na ũndũ nthĩ yoombiwe na kwĩanana na masomo ala tũsomaa imanyĩsyonĩ, kĩw'ũ kyathĩĩwe ũtheea mavinda ala kyetwaa vandũ va kwambata. Ĩndĩ vaa Kyamwilũ kĩw'ũ na syĩndũ mbingĩ ta mĩtũngi ya kĩw'ũ, ngalĩ, katĩ wa syĩndũ mbingĩ nĩsyambataa kĩĩma vandũ va kũtheea. Ngewa ya kĩsio kĩĩ yambĩĩe tene myaka ya 1940s, vala vaĩ anake elĩ masyaanĩw'e, ũmwe weetawa Kyalo na ũngĩ Mwilũ. Anake asu maĩ mavatha, na ũmwe atũe ĩũlũ wa lelũ na ũla ũngĩ ĩtheo wa lelũ. Na vatw'ĩkĩkanaa kana andũ asu masyaanĩw'e matwaĩte kĩveti kĩmwe. Kwoou kĩveti kyu kyekalaa kyumwa kĩmwe kwa mwanake ũmwe, na kyumwa kĩla kĩngĩ kĩithi kwa ũla ũngĩ. Lami wamina kwĩkĩwa, andũ mambĩĩe kwona kĩndũ kĩte kya kawaida. Saa ila mbua yaua, kĩw'ũ vandũ va kũtheea kĩsyokete kyambatĩte. Nĩ vandũ vala ve nguma mũno nũndũ wa kĩw'ũ kwambata, na andũ kuma kona syonthe sya nthĩ ya Kenya na atalii kuma nza nĩmavikaa vaa kauntinĩ ya Masakũ kũkũsĩĩa ũsengy'o ũsu, ĩndĩ aingĩ matiawa na makũlyo maingĩ mate na ũsũngĩo. Nĩndĩ ambee kũũngama vaa, na nyie mwene nĩka practically na no tweta kĩw'ũ na twona kyambatĩte. So, ndikwelewa nĩ kyaũ. Ndikwelewa phenomenon nĩ yĩva. Twakũlya ũkũũ, atumĩa maitwĩa andũ aa masyaanĩw'e, ĩvinda yĩla kĩveti kyathi kwa ũla ũngĩ, eteele kyumwa kĩthele kyũke kũu kwake, vethaa ve o na ngusanĩsyo ĩsu. Aiee, ĩkala kyumwa kĩngĩ kana ndwĩsyoka, ndwĩmba ũthi, ũkethĩa nĩ ta ngusanĩsyo ĩsu. Wethĩa andũ ma kĩsio kĩĩ meona ta ngewa ya ũimũ kana o ma spirit ma andũ asu methaa maikusanĩsya, the tug of war. Kĩveti kĩũsyoka kwa ũyũ ũngĩ kana kĩĩkala o vaa. Na kũtw'ĩka nĩ vandũ va ũsengy'a, ekali ma kĩsio kĩĩ nĩmekwelesya kana kĩsio kya Mwilũ kyaĩlĩte kwĩthĩwa kĩimaetea ũtethyo na ũkwati, lakini maitetheka kuma kĩsionĩ kĩĩ nũndũ silikalĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũveanĩ wa ũtalii ndyaĩsa kwosa ũndũ ũsu na ũito na kwĩkĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte na kwaĩlya kĩsio kĩĩ kĩla kĩkusasya atalii aingĩ kuma nthĩ yonthe. Yu kwa ĩvindanĩ yĩĩ, vai ũtethyo wĩthaa vo mũno, no anake ala methaa vu nĩmetaa o kĩw'ũ andũ ala mooka, lakini ndwĩsĩ yu nĩ vandũ veũka free for all, vai vandũ vena restriction, kĩla mũndũ nũkũka. Kwoou yu vakethĩwa mũvango wa vakekĩwa kĩvulĩ kana gate, wĩthĩa mũndũ nũkũĩva kĩndũ ailika vau, na mbesa ila iũsanĩo sya koti iitethya o kĩsio. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ, nĩtũkwatĩanĩa na mũvea wa ũtalii kauntinĩ ĩno ya Masakũ nĩ kenda kũmanya mĩvango na mawatho asu manenganĩtwe kwa ene nthĩ aa na kũvikĩa vu vekĩtwe ata, nũndũ andũ aa nĩmaendee na kweteela me na wĩkwatyo, lakini wĩkwatyo woo nĩwambĩĩisye ũya nzika na makambĩĩsya ũkw'a ngoo. Ĩtwa matukũ manini ũke ume na ngavana tiendotie wa meki government yaku. Kyamwilũ yĩyo. Yu tieteela ũla ũngĩ ũkũka naku ngavana. Isu mawetie matonya ũkũtwakĩa vaĩ. Nĩsyaĩlĩte o kwakwa. At least ũkethĩa no twokĩla nganja no tũmĩle o kyeninĩ. Ũkethĩa vaa ona andũ mayũka vaa, ũkethĩa no voka andũ angĩ tofauti kuma kũasa. Nĩvamĩĩsye sifa. Mũsũngũ ndakoka vaa, akoka akethĩa kĩw'ũ twĩmũtavĩe o vaa ndakanĩ. Nĩ kĩsio kya Kyamwilũ kĩla kĩ nguma mũno nũndũ wa kĩw'ũ kwambata vandũ va ũtheea. Ĩndĩ ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩmaendee na kũkũlya silikalĩ kũlikĩĩla katĩ na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko aa nĩ kenda kũete ũtethyo kwa amũika na andũ ala angĩ o mesĩlaa kĩsionĩ kĩĩ vamwe na atũi makwate mawĩa na mavikie ũtetheka. Tikwatĩanĩe nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ, tikwatĩanĩa na MCA wa kĩsio kĩĩ, minista mũveanĩ wa ũtalii, o vamwe na atongoi angĩ ala meũkonanw'a na kĩsio kĩĩ. Kavinda atĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu matanĩa sikũkũ ya Eid al-Adha, Imam mũnene kũya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, Kasim Omar, nĩwaelesya vata na kĩeleelo kya sikũkũ ũyũ, ayasya Aislamu matanĩaa mũthenya ũũ kwa kũthĩnza na kwĩsanĩa na ala matetonya. Kennedy Mũlinge nũneenanisye na Omar, na yĩva nĩ livoti yake. Allahu Akbar. Sikũkũ ya Eid al-Adha ĩ sikũkũ ĩla ĩtanĩawa nĩ atĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu ĩvindanĩ ta yĩĩ kĩla mwaka. Aislamu kuma isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya na nthĩ yonthe nĩmeyumĩlilye mĩsikitinĩ na kũndũ kũngĩ kwa kũthaithĩa, kũthaitha na kũtana vamwe. Vaa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, atĩĩi ma ndĩni nĩmalũkile vandũnĩ vao va kũthaithĩa, vala matwaisye ũthaithi kwa nusu saa na ĩndĩ kũthi mĩsyĩnĩ kwoo kũminũkĩlya sikũkũ ii kwa kũya na kũtana vamwe. Tũineena na Kasim Omar, ũla nĩwe imamu wa mũsikiti wa vaa Kibwezi, nũtũelesye sikũkũnĩ ĩĩ methĩawa mathĩtwe kwĩka ũthaithi na ĩndĩ ĩtina kũthi kũthĩnza vala maĩle kũaya kĩla menakyo kwa ala mate na kĩndũ ta nzĩa ĩmwe ya kũtanĩa. Kwa jambo la kwanza leo tunaanza na maombi na kumtaja sana Mwenyezi Mungu. Kisha baada ya hapo, tukisha kutoka katika maombi, tukiregea katika majumba yetu, jambo la kwanza ni kwenda kuchinja vichinjwa vyetu. Tukisha kuchinja wale wanyama, tunawagawanya katika mafungu matatu. Fungu moja tutakula sisi na familia yetu, nyingine tunawapelekea marafiki na majirani, na fungu jengine tunawapelekea maskini na wale mafukara ambao hawajiwezi katika jamii. Hivi ndo namna tunavyosherehekea siku hii ya leo. Amisi Abdi Mũtũngi, ũla nĩ ũmwe wa atĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu vaa Kibwezi, aineena kavindanĩ kau, nũtũelesye ũndũ sikũkũ ĩĩ yookie kwĩthĩwa. Sherehe ĩno yambĩĩisw'e nĩ ĩthe witũ Ibrahimu, nũndũ Ngai nĩwamũtatie imani yake, na amwĩa nĩ athi mũthĩnzĩe mwana wake ũmwe. Na ĩla waosie mwana wake atwaa kĩĩmanĩ na amwova nesa, eyũmbanĩtye kũthĩnza, Ngai amũnenga, Ngai amũetee ĩlondu, amũetee ĩlondu, na athĩnza ĩlondu. Then athĩnza ĩlondu yu, yu sherehe ĩno yitũ nĩ kwonany'a imani yitũ kũlingana na ũndũ twavundĩisw'e nĩ ĩthe witũ Ibrahimu, na nũndũ waĩ mwĩao wa Ngai. Kavindanĩ kau, atĩĩi ma ndĩni ya Kĩislamu nĩmendiwe maikethĩwe mena kĩima, ĩndĩ methĩwe mena ngoo sya ũlau na mayaya kĩla menakyo kwa ala mate nakyo, o na mbaka kwa ndĩni ingĩ ta ĩla ya Kĩklĩsto. Ile ambayo siku ya leo ni siku ya kusaidiana kwa ujumla. Yaani kila mmoja aonekane katika hali ambayo ni mzuri. Wala hatubagui katika ile nyama tutakayochinja sisi, tunashare na ndugu zetu wale ambao ni Wakristo na wale ambao pia hawana dini, na kila mmoja katika jamii, maadamu ni ndugu yetu katika mwananchi mwenzetu, ni ndugu yetu katika jamii, tunashare naye katika siku hii ya leo, na tunawakaribisha nyote tuungane pamoja kusherekea hino Eid al-Udhiya. Ethĩwa ndwĩ na nyama, na ndwĩ na lĩu, na wĩ na kĩndũ kĩngĩ ũtonya ũnenge mwenzako, waĩlĩte kumya ũkanenge mwenzako. Na ithyĩ nĩw'o twĩkaa, all the Muslims, ĩsu nĩyo ta sheria yitũ twekĩie. Mala maingĩ me ala amũika mosaa ĩvuso ya sikũkũ ta ĩĩ na kwĩlikya mĩtũonĩ mĩthũku, ta ũnywi wa ũkĩ, kũya mĩlaa na mawendi angĩ ma mwĩĩ. Wĩto nĩ ũmwe kwa andũ onthe ma ndĩni ya Kĩislamu kwĩkala vaasa na kwĩvetangana na syĩndũ ta ii, maikavukye mĩĩ yoo. Kitu ambacho ningependa ni wa encourage Waislamu wenzangu siku ya leo, hasa hasa vijana, ni kuingia katika mambo ya uraibu na mambo ya anasa. Kwa sababu umekuja kwa msikiti kweli vizuri mapema, umetekeleza ibada vizuri, lakini ukisha kutoka hapa sasa unamtupa Mwenyezi Mungu kando, unaingia kwa shetani. Utakuta watu sasa hivi wanakwenda kulewa, unakuta watu sasa hivi muguka washatayarisha, utakuta watu sasa hivi anasa mbalimbali wamezitayarisha. Haya, ningependa ni wa encourage ndugu zangu, msifanye vitu kama hivi. Ĩĩ ti ĩvinda ya kũthi kĩlabu mũkanyw'e. Ĩĩ ti ĩvinda ya kũa mĩraa mingĩ ũkachonge nũndũ wa kwĩthĩa kwĩna sikũkũ ya Idi. Ĩsu tiyo nzĩa ĩla tũvundĩtwe nĩ Mũtũme witũ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atĩĩa ma ndĩni ya Kĩislamu maitanĩa sikũkũ ya Eid al-Adha. Ũyumbe woo mũnene nĩ kũtetheesya ala matetonya na kwĩvetangana na maũndũ ala mavukasya mwĩĩ. Vilingi wa maũvoo kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mulinge. Mũnini wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwasya ateti aingĩ vaa Kenya ta mevangaa na maũndũ ma kĩmbaĩ. Aiweta we na timu yake ta mevangĩte na ene nthĩ. Ruto eneenea kanisanĩ wa AIC Kilimani mũsyĩnĩ wa Ilovi. O ĩngĩ nĩwasya kĩeleelo kyake ta kũkĩlya mathayũ ma Akenya kwa kwaĩlya ũkwati woo. When you see the confusion in the political space, the disorganization in the political arena, it is because a new thing is happening and people cannot comprehend it and people cannot understand it. We have said we are changing the conversation, we are changing the politics of our nation away from ethnicity, away from changing the constitution so that us as leaders can share positions, share power, and do things that benefit us. And we are moving the conversation to ordinary people, changing the economy so that we can create jobs, so that we can create opportunity, so that we can create enterprise, so that we can create productivity for our farmers and pastoralists and dairy farmers. We are changing the conversation, and that is why the traditional politicians are having a problem. They cannot, they don't know how to organize themselves. They've known to organize themselves around tribes, around power, around positions. Now we are telling them, no, we need to organize ourselves around the people, around the economy, around opportunity, and around empowerment. That is the change in conversation that is causing confusion in the political arena. Mkisoma gazeti ya leo, all the newspapers today wanasema kuna hali ya taharuki kule kwa kiwanja, watu hawajui ni left, sijui ni right, sijui tuungane na hawa, sijui tuungane na wale. In short, kimeumana. Mũyumbe wa Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua, Edith Nyenze, nĩwaumya wĩtano kwa mbaĩ ya Mũkamba ĩmũkwate mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo wa Musyoka, nzikayonĩ syake sya kwĩtha ayĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022. Mwandu Nyenze aineenea kavinda kala ũkwambĩĩasya ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ kũkwata ivandĩ na o ĩngĩ kũtw'ĩka amemba ma kyama kya Wiper. Joseph Kĩtheka na ĩ livoti. Mũmbunge wa Kitui ya umĩlonĩ wa sua Mwandu Edith Nyenze nĩwambĩlĩilye ĩseso ya kũandĩkĩthw'a kwa ene nthĩ ma kĩlio mbunge kĩĩ kwosa ivandĩ na kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula, o vamwe na kwĩyĩandĩkĩthya ta amemba ma kyama kya Wiper, ĩseso yĩla yĩkũendeea kwa syumwa ilĩ. Nĩ ĩseso yĩla yatwaiwe nthĩnĩ wa soko wa Yalatani na Kangodi wadinĩ ya Mũtongunĩ. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, Mwandu Edith Nyenze eatĩanĩe na maovisaa ma kũandĩkĩthya ivandĩ na maovisaa ma IEBC kuma kĩlĩonĩ mbunge kyu kya Kitui ya umĩlonĩ wa sua. Ĩvinda yĩno nĩ yu, Kalonzo nĩwe tũũtwaa, nũndũ e nzaũ ĩla nene twavundĩisye siasa, na nĩyo ĩtonya kũthengeanĩa na ũsumbĩ. Te ve ũngĩ tũvundĩtye kũũ Ũkambanĩ? Nake twĩmũtonyethya tũte na kura. Na Akamba maitũ twosete kura nini vyũ. Ithyonthe tũkaasya twosei kura Akamba. Wĩsa ĩthĩa twĩ na kura mbingĩ vyũ. Lakini twosa aĩ twĩvika o vaa milioni 1, 1 point kĩndũ. Naitũ tũkosa ithyonthe tũkaumĩla ithyonthe, ona no tũvikye milioni 3, milioni 4. Na kwĩsa ĩthĩa ithyonthe nĩtwaumĩla vyũ. Twakũna kura, na kwĩthĩwa na mbaĩ ingĩ syũtũnenge ndaĩa. Aineenea ĩsesonĩ yu, Mwandu Nyenze nĩwaweta kana kĩeleelo kĩnene kya ĩseso yĩĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana ekali ma kĩlio mbunge kyake nĩmeethĩwa na vinya wa kũsakũa atongoi ala mekwenda, o vamwe na kũĩkĩĩthya kana wosi ũũ wa ivandĩ nĩwatangĩĩa mathĩna amwe ala methĩĩtwe maikũsĩwa mĩsyĩnĩ, ta ũai wa malĩ, o vamwe na kũkũna viasala. Na yu labda mũndũ ena kĩvandĩ, mũndũ ena kura, na kana ũngĩ ena kĩvandĩ kana kura, wose Nairobi, ũngĩ wose Mombasa, ũngĩ ose o kũndũ wathũkũmaa, nĩmũkũlasya nĩ kenda nayo. tũke tũsenzye. Mũthenya ũw'o mũthenya wa ũsenzya, ethĩa ndwosea Kitui West. Twĩamanya ũu? Kana ethĩa naku ndwĩ na kĩva, ndwĩ na ĩka kula, na oka kula, osa. Nũndũ ĩsu yo yĩtawa democratic right ya kũkũna kura. Democratic right ya kwasya, nendaa mũndũ ngania ethĩe mũtongoi waitũ. Nake ndũmũnyuva ũte na kura. Twĩsĩ ũu? Ĩĩ, na Moi atwĩie siasa mbaya, maisha. We are blessed to have officials of the CDF office, national government CDF, because we are also cooperating with them. They are major stakeholders, together with the officials of the registration of persons, civil registration of persons, because we need to register those who have attained the age of majority, 18 years and above, and we believe there are very many. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Joseph Kĩtheka. Ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya na kũkĩlya kĩsomo kauntinĩ ya Kitui, mũvango wa vengi ya Equity wa Wings to Fly nĩmekĩa amanyĩw'a 576 mũvangonĩ ũsu. Amanyĩw'a asu nĩmekwĩkwatĩw'a kũkwatwa mbau nĩ mũvango ũsu kavinda kaa maendee kwĩyũmbany'a kũthi masukulunĩ ma sekondalĩ. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mama Yesu, si ndio? Yes. Amanyĩw'a mbee wa 500 kuma isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui nĩmavikie na kũtetheka na walany'o wa Wings to Fly na Elimu Scholarship kũkwata mbau masomo moo nthĩnĩ wa myaka ĩna. Ũu nĩ kwĩanana na mũũngamĩi wa vengi wa Equity, ũvonge wa Kitui, Francis Mbindio, vala aineena ĩtina wa ĩseso yĩu waweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ta vengi nĩmakwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati kũkwata kĩsomo o ta amanyĩw'a ala angĩ. Nĩtawa Francis Mbindio, manager Equity Bank Kitui Branch. Ũmũnthĩ twĩ na ũtanu mwingĩ mũno nũndũ wa kũkomishoni syana 576 kuma branch itatũ sya Kitui, Mwingi, Mũtomo na Kitui. Syana isu nikulanĩte sya Wings to Fly na ila ingĩ sya Elimu Scholarship. Syana isu twosete kuma syana ila sinaĩ ona mathĩna itonya kũthi sukulu. Tũnaĩ na komiti vakuvĩ kenda kwa kĩla sub-county. Kĩla komiti nĩnekalile yasakũa syana ila itanaĩ na ũweso wa ũthi secondary school, na syana isu nĩsiũkwata scholarship, nĩsyĩkũĩvĩwa school fees kwa myaka ĩna, sikeekĩawa shopping yasyo kĩla month, kĩla term, sikanengawe pocket money kĩla term, na kĩla kana kanengawe bus fare ya ũthi sukulu ĩla ketĩtwe. Kwoou kana ku kwa myaka ĩna ĩla yĩatĩĩe nĩkanewa full scholarship. O na ũu wĩ o vo, Mbindio nĩwakũlya ene nthĩ na mũno asyai kũlũnga mĩtuo ya amanyĩw'a aa kavindanĩ kala mate sukulu ta nzĩa ĩmwe ya kũkwata mbau kwĩanĩsya ndoto syoo. Twĩkũlya community namo matũtetheesye ma make sure kana syana isu vala syĩ nĩsyanewa mothyũlũlũko maseo isome nesa, nũndũ ũyũ nĩw'o mũika ũla twĩkwatya wĩkwa kũtũtongoesya ĩvinda yũkĩte. Syana ii na ila ingĩ asyai meũtwaa sukulu, syonthe nĩ syana sitũ, tũ make sure nĩsyasoma mpaka syamina class kya form 4 na syaendeea na masomo moo. The only thank you you can give us is going to work hard in your schools. Where you have been called, don't look at the school. Some people who are called in Alliance High School, they say it is automatic for them to go to university because they are in Alliance. Alliance doesn't study. The person who studies, it is you. So it is in Alliance where we have some people with ease. Once you go to school, choose your company very well. I know you have been told a lot. Choose what to do because life depends on you and make us happy. Amanyĩw'a namo nĩmeethĩwa na ĩseso ya kwonany'a wendi woo wa kũsoma na kwĩthĩa maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe. Ĩsesonĩ ĩla yatwaĩwe sukulunĩ wa Kitui School, amanyĩw'a aingĩ nĩmeethĩwa na ĩvuso ya kwonany'a ũtanu na inengo ila methĩĩtwe nasyo. Sifa, hata nyota yangu ni mia moja. Sitaki hata ongezeko. Yu syana mbee wa 500 syamina na kũtetheka na scholarship ya vengi wa Equity kuma vaa kauntinĩ ya Kitui, vala sikwĩkwatw'a kũthi kĩlasi kya form 1, no kana kwĩanĩsya ndoto syasyo syĩweta ta syĩna wĩkwatyo wa kwĩthĩa andũ me mwanya vaa nthĩ ya Kenya. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atwai ma mota sya bodaboda kũya Mwingi nĩmaweta kana mayũkwata ũseseei ũla waĩlĩte, maiweta kana maũndũ ma syĩko itaĩlĩte nĩmaendee na kwongeleka, na ũndũ ũũ ũkatuma ala meũkwatĩkana maing'ea kwĩthĩwa maivĩvw'a kana kũkũnwa mũno nĩ ene nthĩ. Yu atwai asu ma mota nĩmakũlya maovisaa ma kũĩkĩĩthya mũuo mavikĩe na kwongelanga ũseseei, nũndũ ona mota syoo nĩsiũng'ewa mũno na amwe ala maithooete na loni ona mataminĩte kũsiĩva. Lina Mũsangi nũkũtũelesya mbeange. Atwai ma tũmota mũsyĩnĩ wa Mwingi nĩmakũlya maovisaa ma ũseseei mũsyĩnĩ ũũ mavikie kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩweethĩwa. Ũkũlyo ũũ ũmwe nĩ atandĩthya aa ĩtina wa mũsyĩ ũũ wa Mwingi kwĩthĩwa na syĩko mbingĩ sya ũvungũlu wa mũuo, na vala ene nthĩ mavikĩte kwosa mĩao mokonĩ na kũaa esilĩlwa aa ma ũng'ei. Monene na kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi nĩmasya ta ũũ. Nĩngũkũlya anene ala ma vano kwitũ ĩthi imatũmanza security. Nĩmatũmanza security ya vaa Mwingi tũthũkũmaa boda wĩthĩe twĩ na wia. Ũng'ei wĩngĩvie mũno mpaka wa mota. Na tũmota twingĩ twĩthaa twĩ twa loni, mũndũ kaka koka kwosa na ĩvĩto ngili mbau, vu ena hasara. Kwoou tũkũlya anene maitũ ĩthi matũmanzĩa security mbeanu. We wĩthĩwa tũkua no ũtukũ twĩ na wia. Na twenda kũneenea ũvoo wa usalama kana security vaa Mwingi town. Andũ ma bodaboda, usalama woo nĩwĩthĩĩtwe mũthũku. Kwoou twenda kwasya ala makuusĩka na usalama matũnenge usalama wa kutosha, wĩse kwĩthĩwa no tũthũkũme ũtukũ na mũthenya. Nĩkwĩthĩwa ithyĩ twĩ na kĩvalũa na kivikivi ila tũthũkũma nasyo, twĩthũkũma ũtukũ, na mavinda angĩ nĩkwĩthĩwa kwĩ na mbanga mbingĩ. Kwoou twenda ũkũlya ala makuusĩka na usalama Mwingi Central matũtetheesye ũtukũ 24 hours, ma provide security vaa Mwingi town. Wĩse kwĩthĩa mayuthi ma bodaboda methũkũma mate na wia, nĩ kenda namo makwate mbesa sya kũĩthya family syoo na sya kwĩkĩa biashara ingĩ. Na mũndũ w'onthe ũla ũkwĩkĩa siasa katika security yitũ, mũndũ ũsu wĩthĩe twamũsakũie nĩwĩnũkĩte. Kwoou twenda kwasya na mataa ala matothũkũma Mwingi town matũngĩwe. Nĩna tei mũno na nĩna kyeva. Ĩvindanĩ yĩla wana bodaboda maendee na kũthũkũma, nĩmesĩte kwĩthĩwa maitwaa makastoma vandũ o kũndũ kwĩ kĩvathũkangan'yo, na mateleva ma bodaboda maithi kũeteelwa na andũ ala angĩ na kwĩ ũtee ala matendaa kũnoa. Ũkwĩsa kwĩthĩa andũ ma bodaboda nĩmaendeea na kũũmĩsw'a. Kwoou ithyĩ ta wana bodaboda, nĩtũkũlya Bwana MCA witũ, nũndũ nĩtwasakũanie, nĩtũnengwe security ĩla yaĩlĩte. Ngwenda bodaboda masũvĩwe mũno, ithyĩ twathũkũma mpaka kyoko iteka ũng'ei mwingĩ wa moto ũthele. Kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Mũtongoi TV nĩ Lina Mũsangi. Atandĩthya sokonĩ wa Kunda Kĩndũ, na mũno ala makunĩkĩte kumanwa na ũseũvya wa kĩwanza kĩu, nĩmamwĩkaĩla mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kya Kitui kya Katĩ Makali Mulu kwĩkĩa syana syoo mũsitalĩnĩ wa mbee ila ũkwĩthĩwa aiaa ilovia sya mbasarĩ, kwa kwĩthĩwa maũtandĩthya moo nĩmaendeeye naĩ na mayĩũkwata ilovia. Atandĩthya aa maneenea kĩĩ kwĩsĩla kwĩ mũnene wa kĩvĩla wa atandĩthya sokonĩ ũsu wa Kunda Kĩndũ, Dickson Kĩtheka. Onesmus Kyalo nĩwavikĩĩa na ũthokea sokonĩ ũsu na atũmbanĩsya ĩlivoti iilye ta ũũ. Kwambata kwa mauta ma petro kana diesel oyu nĩkũtumĩte ũtandĩthya ũũma vaa sokonĩ wa Marikiti ũla wĩ vaa Wote, na ũũ nĩ kwĩanana na atandĩthya na ala mekũelesya kĩtumi kya kwambata kwa thooa wa mboka kũvikĩĩa kĩlungu kya 100 kana 100% kuma myei ĩna ĩnavu ĩtina mauta matanamba kwambata. Veronica Kavata nĩ mũtandĩthya sokonĩ ũũ na ũla ũnũelesya kĩtumi kya manyanya kwambata kuma silingi 30 kwa kĩlo kũvikĩĩa nginya silingi 60 o kwa kĩlo kĩmwe. Vau ĩtinanga mauta matanamba kwambata, manyanya tũnaũaa kĩlo na silingi 30, Na yu manyanya yu tũũa na 50 na 60 vandũ vu, nũndũ wa wambatu wa mauta. Na kĩtũngũũ nakyo tũnaũaa kĩlo na silingi 50, oyu tũũa na 70. Kwoou nĩkũlya silikalĩ, etha nĩvatonyeka ĩtũtheesye mauta nĩ kana syĩndũ syĩthwe o laisi. Ngewa ya Mwandu Veronica ndĩ kĩvathũkany'o na ya Benjamin Nyumu, na ũla nĩ mũtandĩthya vaa Wote. Kwa ngelekany'o, yu kĩtũngũũ, ĩvinda ĩla mauta me nthĩ, kĩtũngũũ tũũaa, yaani, nĩ ngarama itanamba kwambata, kĩtũngũũ tũũaa kĩlo kĩmwe na silingi 30. Yu ũkethĩa ũyũka kwĩa customer wĩ mũteea na silingi 40, nũkwĩw'a ena morale ya kwĩka ata, ya kũũa kĩtũngũũ, na biashara ĩsa ĩtha nĩwendete, ti kũna biashara wĩ mĩtũkĩ. Ĩndĩ ĩvinda yĩĩ oyu, kĩtũngũũ wambĩte ũkĩtewa silingi 70, ona andũ aingĩ maekie ũkanga. Nũndũ ve nyũmba mbingĩ mũno syĩkũũa lĩu ũte ingwa itũngũũ. Same na ngalama ikambata mpaka ndukanĩ ũkethĩa naku wathi ndukanĩ yu ĩla nakwata kavaita kanini vaa nĩkwata kavaita ka silingi 50. Na nĩenda mauta na ndukanĩ ndĩindĩnthĩa mauta ma kwota nĩ silingi 60. Yu yĩthĩwa 50 wiki saũ ndeti. Yĩmbiti navika nyũmba nĩnĩthaũkya minji na ndĩa ite ngange. Wonany'o wa kana aĩmi ma ũng'ithya ma vakuvĩ na vaasa na mũsyĩ ũũ wa Wote na ala matũmĩaa mauta ma petro na vala novo atandĩthya mendaa kwosa mosyao aa nĩmatonya kwambatangya thooa ethĩwa mauta ma petro kana diesel nĩmekwambatanga. Vilingi Ndonyo, Mũtongoi TV, kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Mũsyaĩĩsya nĩtwetye wekeo nũndũ wa ũvĩtũũkani ũsu weethĩwa. Maovisa 26 ma mũvĩla wa aka kuma kauntinĩ kĩvathũkany'o ungu wa nzama ya FKF nĩmakwata mavundĩsyo kĩmanyĩsyonĩ kya Kenya Institute of Special Education, kana KISE. Mbikĩa oyu, maovisa 50 nĩmakwatĩte mavundĩsyo kuma yĩla FKF yambĩĩsye mũvango ũsu. You know, it's an introductory to what we are having in the strategic plan. They have to know what is entailed in the strategic plan. They have to know what it is all about, where they have to be aware of what they want, the direction where this football is going to take, and it's also important that we work at the national office. What we are doing at the national office is in sync with what they are doing at the grassroots, which means everybody has had an opportunity to now understand what is happening and why it's happening and what we want to achieve as FKF. The women, the remaining women, you know, we cannot all be in administration, but we also can be in administration in so many fields. We have coaching courses going on even now, even as I'm talking to you, which is open to women. Coaching and refereeing. It's unfortunate that not so many women are getting into those classes to learn those skills. And what I want the women to know that you have to push yourself. Nobody can get you from home. Nobody can get you from your own house to come and train. You must develop that interest. You must have that ambition. You must have an objective you want to achieve. And then you go into football administration. I'm urging so many women to come out to be administrators, to be football referees, football coaches, football physiotherapists, and so many other things that they can do in football. And FKF is supportive of those. We are even planning under this strategic plan to have classes solely for women, women in coaching and refereeing. We are going to do all that under the current strategic plan which was just launched. Manufaa yenye itaninufaisha kwa sababu kama saa hizi nimekuwa mashinani, nina ugumu kabisa kufikia wachezaji, pengine kuna ile mambo na culture nini, labda hauna zile mbinu za kufikia makabila fulani. Kama Turkana unapata ya kwamba hawathamini vitu zenye si za culture, lakini kupitia haya mafunzo yenye tumekuwa nayo hii, kuna vile, kuna changamoto tumepata ambaye yenye county representative wa Turkana atafikia watu yake wasichana na pia wazazi ya wasichana na hata pia Maasailand tuseme wale watu wamedhamini nini vimila sana, tunaenda kunufaika na pia tumejifunza changamoto mingi sana. Yeah. Mũsyaĩĩsya nĩ ũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtambany'a nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Vau nĩvo twatinĩa nzũma nthĩ. Ndiũtũngĩa mũvea ũngĩ wĩ mwanya nũndũ wa kwĩkala nthĩnĩ wa mĩtambo ya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Masyĩtwa makwa nĩtawa Veronica Syombua. Sharon Ndinda nĩwe watũalyũlĩla maũvoo maitũ. Ndikwendea kĩwĩoo kĩseo, ũtukũ mbovo. Tiwai nesa.